balik gue dari Bang Charlie di panjang jo jelok iko papasan seketek ka pakai rici iko rencana beko pagi siap gurau pulang jo ela jo nda bagi baaga tiri cili ka mungkin ya. Lanjut. Jiko si Ella dan abang-abang biarlah denai coba ayam to sajo kodak pebana jalan baru sair yang bana oi kula paino mate Lah nampak dari Ci Bang Charlie lah bayoyo je mak rumah di belakang sontak Ci. Lah setuju, lah sayo sakato mak rumah di belakang ya. jiko bayi itu nana bakat tokan dia bang Roni oi bake aku asalai dape dena bagantikan barang bayi aden nai jo ati malam ko Oh, Pak. Mendengar pesan Charlie serta lah senang dalam hati sejuk dalam kiro-kiro namun bertanya ke Charlie sete kok iyo jo pulang jo ela pagi beko nan ban onda lai koreh pak anginnya kalau ada kempes aja beko ya pesan dari Raja Duel ya Putra Wata Bayu sedang kalam rapek ya. hati-hatilah bang Charlie kabake bang Roni lah sudah bana oi dikajoananyo lah sudah dipakai motor bang Charlie lah masuk jarum betul kapanyo Dan pokoknya lah izin mama rumah Bang Roni sewantako ya biar kakek pes anginnya biar kapade beko di padean di pompa ke kue beko ya asal dapet mambok siela go ya. Raja Duel badi sebelum jikonya bocor kanto bang Gonda pajalan kaki jo bang Charlie jadi dio Wede bang Charlie dangakan duyo ay nambah kurawah malam iku Wede lalamu bang awak tak basuh batang bagang abang Cuman seketik pasan Bang Sandinya lain tak ba'a Rici itu saja ya. Dari Putra Batu Payung di Papanjang Pulau Jerogiko tantangan Jonan baju putih ko dan status kini ko ba'a jado apek diko bini urang atau kadi pasan dari Putra Batu Payung. Pasan Raja Duel Ampang Limo Bitu Pulau Jo ya. Alhamdulillah Charlie sebab ba di itu. Charlie, alhamdulillah sebab ba di itu. Kurang juga beban atau pulang beko ya. Batapah ringan atau DeLorean. kalau deden nai bang Charlie indah masalah pulo asalai dape bahati sana kok dape bana kaganti bang Charlie deden nai bana doi terangan hilang jalilah bang Yanto oi laki denai lagala-gala mandi bana malam nato jompa palintau denai lah bacorai
Dari Bang Candi masih diperpanjang jelagego coba belum naik anak ayah jelago nenko ba belum kak genyo tolong indah ya. Dua pasan semalam ko nan pertama dari Putra Batu Payuang papasan ka bake pina kalau nambang mo ditanyo ko pina dawen bana atau sabik namo nan status pina ini ko ba pina pasan dawen pasan da Charlie bitu mulo ka bake anak nak pada babang anak ka bake Charlie payah lah ya kaya babang le lah le. Indah, beko siapa gurau beko tanyon kabake ama itel di Indah sia ayah Charlie tutu maya bintu ke itel beko mah ya.
pesan ayah ka